Nyob zoo ib tsoom phooj ywg suav dlawg, qha rua peb suav dlawg paub has tas kuv tshooj YouTube qub no ces raug YouTube muab suspend lossis muab ban lawm no, qha rua peb suav dlawg paub le ntawd. Peb cov kws ib txwm caum caum kuv nyam saib kuv tshooj YouTube no los kom mej ncu ntsoov moog saib rua tshooj tshab tom ntej no, kuv yuav muab tso ua ke rua no hab kom mej pum. YouTube no ces tsuas yog ua lug sib nug xuv nug moo xwb, tsis yog ib qhov kws yuav lug tsaav yug lub neej. Ntau tug puab kuj yuav tsaav puab lub neej tab sis ntawm kuv thiaj tsis yog kuv lub neej. Kuv tsuas yog ua kom kuv txawj, kuv tsuas yog ua lug kom peb ib tsoom kwv tij phooj ywg suav dlawg, koj paub kuv, kuv paub koj, sib nug xuv nug moo, sib txhawb dlaag txhawb zug lug ntawm txuj kev kws peb nov hab peb puv. Qhov no yog qhov kws tseem ceeb nyob rua ntawm kuv hab mej cov kws caum caum kuv, mej nyam saib kuv thiaj yog peb muaj rooj hu nkauj, peb muaj rooj xa moo zoo kev pe hawm Vaajtswv. Tej ntawd no kuv tso tso hab ib ob nam txiv nyam moog nce tau roob hauv peg thaij dluab ua si no los tau tso tso no ces mej txhua tug kws caum kuv hab subscribe rua no ces mej pum tej yaam le no. Es qha rua peb suav dlawg paub tas tshooj YouTube puab muab ban lawm no ces tej zag kuv yuav tsis tso cov tshab rua huv lawm, kuv tso rua tshooj tshab lawm no ces ib tsoom phooj ywg suav dlawg kws mej moog subscribe rua tshooj tshab es thaum kuv tso no los mej suav dlawg xav puv. Vim rua qhov peb yuav muaj rooj xa moo zoo, peb yuav muaj concert, hab peb yuav muaj fellowship nyob rua tom camping. Tej ntawd yuav muaj ntau yaam lom zem heev nyob rua huv. Yuav muab tso rua tshooj tshab lawm no ces yog mej subscribe mej xav pum, mej tsis subscribe ces tej zag mej yuav tsis pum lawm. Ncu ntsoov moog subscribe rua tshooj tshab hab kom mej txhaj le pum, thaum kuv tso los mej txhaj pum hab. No ib tsoom phooj ywg suav dlawg, kuv qha le no rua mej txhua txhua tug paub le ntawd. Yog ib nam txiv kuj noj qab nyob zoo hab ncu mej suav dlawg kawg le, cov kws nyob rua Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, cov kws feem ntau kws nyam saib tshooj YouTube no yog cov kws nyob Nyab Laj teb hab Nplog teb. Es qha rua mej txhua txhua tug paub, xaav ib lug lug kev noj qab nyob zoo rua mej txhua tug. Has tas peb suav dlawg kuj noj qab nyob zoo hab, kuv lub caij no kuj tsis xis neej pes tsawg, es mej yuav nov tas has lug khoob khoob, has lug npau npau ntswg no ces kuj tsis xis neej pes tsawg los ua Vaajtswv tsaug rua Vaajtswv pub rua peb muaj txuj sa nyob, qhov no qhov kws tseem ceeb. Es ncu ntsoov moog paab nas rua tug YouTube tshab mej suav dlawg xav pum os ib tsoom phooj ywg txhua tug. Thov Vaajtswv foom koob moov rua mej txhua tug kom ntsib kev noj qab nyob zoo, tsis has nyob rua lub teb chaws twg, nyob rua Amelikas teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, Thaib teb, hab lwm lub teb chaws los kom mej txhua tug noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dlua, ua tsaug.